Nyob zoo yog hnub no kuv yog Yeej Mus Vaj Channel na. Hnub no peb sawv daws tuaj nyob ntawm tus phooj ywg es laub laub cov cawv tom no na. Nws lub tsev peb tuaj noj os na. Ob tug os ntawm no peb tuaj noj thiab tseem noj cov ntses, tseem mus muab ntses ntxiv thiab. Ntev lawm peb mam rov qab tau sib ntsib ces peb tuaj tua os noj no, tua os noj tuaj xa loos sib tham pem ua si na. Kuab, kuab tua kiag mas. Tsis, hnub no tsis muaj hluas nkauj tuaj rau peb haus npias na. Los tsaus ntuj twb mus. Muab yuam qhaj thiab yog. No tod ces koj muab tog no, tog ntse no sab saud. Tsis tog ntse li no. Wb hnov mus mam ua koj saud li. Koj tsuas tsuas mas. Koj suam thiab li. Koj ua kiag mas. Hais txog no kuv tsis. Os mas yog koj tsis yog no tsis tuag lawm. Ua txias los koj tes tas kuv. Ib tug 90, ib tug 100. Tus loj rau tus me. Tsis muaj cov os laus, muaj cov. Kuv muaj ib tug no ces mas tuag. Kuv tuag ob hnub, ob hnub dhau los na. Koj los ces tuag. Ntshai dhau, ntshai yus dhau, ntshai noj. Yog npaj tias ntshai ciaj twb tuag. Ib xyoos ntau hais rau Loj Tsim puag thaum lub ib hlis, thaum kuv yus poj niam twb muaj plaub hlis. Hais rau thaub puag thaum thaub los thaum lub 12 hlis. Cov no npaj yuav tuaj ib teg kom kuv nrog tsis haum xa. Xub kuv los xub no los yog neej tshoob li yog tus los tus npua, vauv tus npua tuaj ces kuv yeej yog rab riam no tua nkaus, txaus ntshav zoo nkauj tas. Ntshav ntau tau. No ces ua ntshav os ciaj kuv ua. Loj Tsim ua twg cas Loj Tsim tsis nqa kuv xov tooj los thaij tam sim. Zoo mas saj qab qab. Loj Tsim, koj twg? Tus kuv ua qab qab xwb cov ko. Tus kuv ua qab qab kawg, tus kuv txawj sab xis mus. Tus kuv tab tom pum, tus kuv tab tom pum ntshav peb no. Ua ntshav ciaj os. Nej tsis lawv cov yoov ntawm ko thiab. Ces muab kiag sua los rau no. Ntses zog me ntsis. Muab mas thwm rov qab thaij tshiab me. Xiam ib taig yom. Ib taig tuag, ib taig tuag. Tus rau li. Npus Yab, tus rau li. Tshav ob mas Npus Yab ne. Cov no qwj los ces. Nws tsis paub li. Pem. Tsis paub li na. Ib taig los. Tais no puas tau lub no? Tib txoj noj los kuv pam no. Ua peb noj tso. Koj twb muab mas thwm thaj siab los? Mas thwm thaj siab. Mas thwm thaj siab. Muab rab diav tshiab los rau kuv, diav tshiab na. Yog koj tov ntshav los koj. Tam sim no tej, tab tom ntshav os. Kuv sim tais no ntej, yog hais tias tais no tuaj ces peb thiaj tau noj. Tov ne puas tau? Tab cab txog tuaj. Txam koj tuav thiab kuv tuav tas zog. Ib tag peb zaum tib zoo zaum. Koj tau ras koj. Ces yog tua tsis tau ntshav os no ces yog tua dab. Txawb kom tiaj tiaj mas, txawb kom tiaj tiaj mas. Tais no, lam coj tuaj, yog nej puas txawj ua mas nej tos kuv. Tuaj kawg, tuaj kawg. Nej tua os, nej tsis ua ntshav os. Ib txhij xwb yom. Tuaj ho, tuaj ho kuaj. Cia kiag rau qhov no ib pliag, yog hais tias tuaj ces nws yeej tuaj. Nws qhov ko yuav mus ha pus kas na, txawb tim phaj tus tim tau tshais nyob qhov. Tej tuaj ces yeej tuaj. Ib dhau, tseem ceeb mas ntshav os tuag ib taig lawm. Cov no yog ntshav tuag tag nrho na. Tais ko khov ntej xwb. Tais no nws maj khov yog. Tej puas tas neb do tsis haum. Tsis yog, tej zaum puas tas es nab pas tsis tais yog puas tas. Nab pas tshem tag lawm tab sis mas ntshe yog dej nab pas tsis txaus. Nab pas tsis txaus mas nws tsis qab ntsev txaus mas nws tuag. Zoo cas puas tau kho? Sim kiag hauv coj no mas. Kuv paub sim tsis kho, tsis kho. Tsis kho ces noj lawm. Kho ces noj lawm yom. Rau kiag mam nau ntau ntau ces tuaj peb los noj, peb khoom ntawd tag peb tsis ua tsis kho, ib taig noj lawm. Peb ua tsis kho na. Kho ib taig, ib taig. Lub tais tsis, lub tais tuab dhau thiab. Koj kib ces koj kom siav no los. Peb yuav ua cas cov no muab npeeg ua tais yom. Npeeg fiav lub tais kom tsuv yam lub tais no los muab npeeg ua tais. Kuab lub xuj, kuab ua ntshav os li no. Tsis kov li os, tso kiag koj ces yog tuaj ces noj. Ntshav os txawv tshaj plaws. Pais cov deb na. Cov tim hab tsis khov, tsis tau noj, cov tim hab. Noj tom poog ntshav os, saib kuv xub na, tsis tau noj los tsis txiaj los yeej noj, ho txiaj yeej noj. Muab tais ko. Peb yog cov neeg no ces koj txhob thaij sawv twj ywm, koj txav txav los los. Yuav tau ua mom nkawd txhob thaij kuv los cov. Tas li. Cas tais no cov kuv ib no tuaj. Twb tov dej hauv ces nws tsis tuaj hauv tuaj. Tov dej ces tuaj. Tsis tso li koj, tso tso tso. Muab dej ntxiv, dej ntxiv. Qhov siav no nej na. Noj cov nyoos xwb. Nyoos kiag xwb. Ob tug los neb tuaj thiab los? Tuaj zoo nkauj tas. Dai thiab. Tuaj na. Koj saib os, xuas ncau khov twb. Qhov ntseeg kawg na. Noj cov no, cov no ces yeej noj li os. Ntshav tas. Ces tau tib tod los xam peb ces peb. Qhov no saj ntshav os qab kawg nkaus. Thaum kuav thaum zaum pem no tab tom tsa khob npias no, tus ua xim mws tsis yog diab. Keej tiag. Ntshav os qab kawg nkaus, lawv txawj ua kawg nkaus. Tab tom yuav noj mov, noj nqaij ntses thiab nqaij os thiab, thiab ob tug os tag kis peb yuav tuaj. Peb coj los ua tau thiab noj. Muaj ntshav ciaj os thiab muaj ntau tsav ntau yam. Yam li tias nyias kawm nyiab kho ces yog tias thaum pais ces peb sawv daws pais tas ces hauv no tsis muaj neeg tuaj na. Tiag tiag peb cov phooj ywg mas tshuav coob yom, tab sis mas yog tias nyias kawm rau nyias kho ces peb cov ho tuaj, tsis tau tuaj kuj txhob xav cas thiab. Peb cov tuaj ces kav tsij lawm ces. Koj tus os no koj tseem txog mas. Hais mas seb koj tus os. Qhov loj tsim peb tuaj npaj twg los loj tsim npaj rau peb tas li na. Tuaj pem no los peb tsis tuaj noj. Peb los npaj tuaj noj thiab xwb. Ua tsaug na loj tsim na. Ua tsaug kom peb sawv daws tuaj koom na. Loj tsim, ua tsaug kom peb tuaj koom.